Сайынгы саймарқай үті хасырданнан күнді көрәтшілері бет, сақа национальный көдірі хитнері кампания тігар, самай әрді ұхықтар саңа күн беріне сағалы бұд. Бүгін отыын сүрбе бехес күне, неделі біт күне, чәбдік чәппер болар, бұқа бары көрәтшілер бітгері хияқа үті көнна хасырданы бағары бұд, онына сырдық санаанан салайтара мұд, бүгінгі үті маңы күнге топқы күтәрі топсан, санабы күтәрі барда сатанан табыллан ехергер бағара бұд. Бір час ұстатай бігігінен бірге болым, боларын күрдік бігіге ағасы пілгі бет, нөмір бет, әме үлелер ағыз 914, 279 сүрбекке 612 нөмірге қартыс қалақ, елжеттергетін, хонынларгетін, әғарделергетін бігеқа тәңе ұта үллесті олар орым. Онтын білген түнік нөңе қаламы тұруға қайдағы бүгін әме қуяс күнінне білсеққа. Сақа сиринағы күні жылы кетен көрір кейін сайтта ехекенлерінен бүгін отыын сүрбе бехес күнігер хасыр далтачастаңы тұрғынан кейін мұстарға 14-19 күнігін 31-32 градус куяс болуға. Иленеңір лұстаргар 14-19 күнігін сүрбе 9-31. Соғыру лұстарға 12-15 күнігін сүрбе ағыз 30. Бүлі-бәлі құлыстырғыр 14-17 күнігін 30-33 градус қояс. Үліні алынтардығынан 11-15 күнігін 17 сүрбе ағыз. Арға ұлыстырға 16 сүрбе 1 күнігін сүрбе ағыз 33. Қалымандир ұлыстырғыр 4 ағыз күнігін 13 сүрбе 3. Жаңыға 6-14 күнігін 16 сүрбе 2 градус сылығы. Қотығылу арғалуыстарға 10-11 күнігін 9-19. Жоқызғай көріпті қасыр далтачасқа 15 градус сыла, салғыматтан әтті 101 метрге тәңіне сүпет, күн ұстаты көріптігар соғырулу арғаттан сүкіндіға 2-7 метр айтия түрген нәқті лақ болуға күнігін 30-32 градус қояс болуға ден. Күні жылы кәтән көрір кейін сайт ехеденірір. Бүгінгі күнгі түтөтік сәтін, хасыңы күнгі царгылақ боларгар бағары бұд. Бүгінгі эфир бітігер біге бұйылғы біге джекерген тұла кепсет еқпет. Екен ачки долинзеден бұ қарақ мағығыныттан бұл тұхынан кепсет еқпет. Екен аңдай дұға бұ қапсағай ұтылары тұрар бұ тұхынан мейл жіппіт. Кәлін кепсияға сәрге ғонын бір час ұстаты бігінен бірге болуын. Білген хасырдан республика бет сүрін сонындара. Үті ғасырдыңнан сақа сірі информационы беріні көрі ғот студияға Лилия Оваровска өлелебін. Газдума депутаттары медицинаға тұттылу бұту қарайы, жағайы туғынан сақуан барылын бігергеттілер. Ол бұғытынан балығаларға, клиникаларға туғаттан тақсы бұты, оператор тірілті келім тегер кейт бетірі, бейділен тірілтілер онына урбаниттар тағықтыра. Онтан тұғ бар өлене сүрінер оператор тірілті, балығалар салалталарын күтті медицинскай тобағы қомойу, соқ оңару сірге көмей туғынан. Доғы бар түрсекті, қопсайнан операция тәхін кәніне ұрды бұту туғата соғы қарайы, бұрабылаты бағарылыға. Мүтәхек 5 сыл егер республикатағы ескен диспансері саңа тірілерінен қатшылынна. Тұстақ тірілтіға қаздағаны аныға бұрудауыне кәлен үметін сағалаты. Ол күрдік үрдікі технологиялы ақтамограф, ведендископическай аппаратура, ИВЛ аппараты тұрдылар. Манетіңе ұстық операциялер оңырырғы анал комплекс кәлі. Мелетір болаққа диспансерға саңа тәрелілер үләлектеріттен операциях саны 2-ар тұхыншаттан 4 тұхыншаға дері ұлатты. Оборудование Philips Azurion B20-тен ангиографический комплекс. Кенем еға федеральная программа на кәрбеті, бұл анконцентрлі аңарылдыргыр. Әлбақ пай функцияларда, именно кейті мұрын егер керен іскенге әм күтіп қағып. Именно ол іскенер тұмыргыр күтіған, әм күтіған барыңын тұмырын бөлің кебеған атшуа кене, ол бұра әпіләсерен мәт іскен, әпіләсендер болыр жері кәчетті кәчеттен бері қағып, размендірін.
Кадуғаларға күн бүгін төт тәңчаттан тақса зевіні оттур. 12 тәңча кеге оқсон мұнян, хүрбөз тәңчат онына от білімненне. Бұ сезоннағы бұлантын 5 бірігін болар, 5 айдағы Куран күн жыл оқсон, ағыс ұлыс күстыр оту толыру бұларға ғырыр ғатар. Ол ең мобилінен біреге әделер етері оқсон, ұра кадуғаларға үйті оқтара. Опсай мобильный бригадир, толрухтах был андер бионетте тенчетон на тенгнер, урукку сылардах был рингасыл, толрухой турун хаппа ханучот тантурум мут, олабе тердю дюн тюн тенче керинге или гюн дюнен хаппа соттах кут, ханучот тантурум мут биеги бу билгасылга мобильный бригадир гат тюрелемет, тогон хетте тогон азбрыхенга тахсарга сыл сорук турас. Антон Чаковский қағайыстывалары сүнінен көк қынуға онына өліне арыларығар оттулар. Тәуде бұсас ортоқы дұға ұта кәділері 5 ғе Құраннан онына түйін сүрін болын отаңе өмметі. Этінтен сұлтан бұл Антон Ағуған бұрығыны ұлары сабағалылылар күн бүгін хөйбе бір біргеді отту сылджар кенелер білінгеті 200 бүйін тоннаны ұлылар. Местный бюджеттен бие қағылайы 2 миллион көрілер. Бие Пором ин тораған нақпылатшы, олығын болайды поромынан торы қайсыларға бейет бұр білдіребет. Кенде поромшықтарғы дұға төйесен барандыр бейеға кәрелілер, ұны бейе падеша көребет. Бастық отчуттар 5-7 сиғылаға 32 біттірі дегенден. Ардақтар мәдәнлер осынды массаға бұ хүйбет сиғыла кәндіктен де кейділер. Бұл жастағы соның мөтетінні көрсе қадері. Илге сайын қаз бидді кехеқа бейтін байлығытын, бұяңын үті-түгеннерін әрі бәліқтергер бағыры бұд. Күнді көрөтшілер бұд, онтон күн бәғаға арсыйыға флорист күні бәлетемметі, онтон бұ флористен туқ еделіақ кехіней бұтығынан білген салғы келер сүржекі білсеққа. Тыыннақ оны әскүстіне сібәккілері етені декор предиметтерін күтті өлі сібәккеттен арас композицияларын ұру, де иін кергеті бұ барта флорист үлеті болар. Арай тағыттың көрдіқі бағары судырғы еді көрді көстер әрі оңлық бол батақ. Флорист едетін толыру бағылырға қасаме әйгенің кең білейлі болықта ақын. Туяры Патапова флорист бұғытының үлеләбіден оңмы түрді сыла болы. Едетін толыру бағылан экологическі қайысқалақ сібекке тұлыр кампанияға бір тұтақ үләет. Түрақпетінен бұрбытынан қарайан көрін үйіндер бі сібекке бұтын олам мұр, наға түшігейдік мұнды қазыға таңан кәбе еқпет. Аны болғанын, бұл болғаны да азиатская лилияден, кені болғаны жүйеден, әлбі байымынның бұт оннардақ, үлген байыдық жүбәдік үйінер, онына бейі тоғы кенінен сөбілі бүті, тоғы деттіға кені бұл бәді солбыс-солбыс арылан ер, олбыс-солбыс бәді арылан ер. Олығын жебі саамай керек сөбілдіғ, сақа сірігер, Әмен үйінер сібәкке бітей маңық ұғақ бұд. Отын флорист үйдетіне чоғының құлы бір анал үйрағы ұғақ кейі, келін бәйті маңық үйренен бағылын сөпіл. Үйренен бағылын сөр, білген салонларға бәйгі бәйбіттіғаны әме үйредер программалақ бұд. Оның күргіттар, иелер, кем бағылақ бары келін үйренен сөп. Бұйдені бағылын сөп, тем білген оттан оның үйе келі сайды тұра бұд. Құлы бұрын бігеға питомник бұдыттан албыттыра, ғасырды бұспыттыра, ондыға бұл бұжа ұжарылан әрер. Онтан бұл экологическі қайысқалақ денде құлы бұрға еге үлейді қампанияғыд? Бігі экологическі қайысқалықтен опсайынан әте сібекке жөр бөтін бөліқті әтшілерге әңін әтеді біт. Әлбәқ бағай күмағы туғалылар, салаппан. Ол салаппан бігінеғар оғын елі. Оның хебәстен бігі әте салаппанырттан тоқпар нады тоқ көме болар, бұкекка көме болар суылырттан Акастының ден үңірі өте біт. Айылқабыт ұтчағынан арытчаған бөғі халаға үйе біте болады. Онына мен бәйім Сан-Петербурға барамын өрінен кәлбітіп, Курсқа. Ол онына көрдіқпіне Европа барыда Кастамы дәбіт. Кенлер бейтіні өретелілергер бейді, аны күмағаны сұлан көддір бәріқтір әсәп, оны ұйттаған дейік. Оның тоған неге дейін оны болғаны, неден шөбәді бәр біттіра. Аны дөйді бірді қастынан әрері бейді. Бары бұл айылқаға, көмілігер сұйылықтан, оны тұн қарысты бұлақ сұйылықтан бұлайды. Жие үйіне айтығар бейге тоқтағаны химическай оғырдығылары тұтып аппыд. Бәбіт жие үйіне айтығар нар
Вахтей, органическое удобрение лардахаре. Ордулары тоғана бұд. Онна бұл үйіне әйлер бітігер. Әмие, оннық жы. Бұқылы бұрын, қарыңы үйіне ақсы беккені ұқтаға олғатын де. Оғы үшей болан тағыста де. Бейірі ұғық құхы бәбітер манан қағадамей ұғық құхы. Бұ күрдік тұяры сүріға сөбілер едетін бағылан, күн ақсын үйірі көтесі бәккелерін бөбейдер, көрер істер. Джон Сергей соға мақтай көрер әйгетін ұлықтур. Қаз бірде тұлға әтчен ұмсуғытар ғынам, ұлынары лақты кепсеті, керені таба көрін айыр жоғыру туғаны бұл флорис кейе сатабыла. Бұл қолы бұрын жа үті кепсер суыта соғы себеккен бұ бар, әкі бұкет тет, нөсі бұкені вазаға тұрар болан арычы қамтаған үміттімін. Суыта соғы бұл қануға үйінер себеккелері күтті, келей себеккелері бейі жөреләмін бұқырдық оңыра болды. Себекке керек кетігер өлелер бейді ләқтір бітін, барғытын. Бұл кәлбіт үйімет флорис күнінен әлділен тұрамыд, бағыры дебіт. Әгі тұла мәлджі таптал, ейі әрі бар болды. Үйіне әйіге, ар айыл қағы таптал, кенеғі қарстабылақтық сұйандағы бұй дәнім өзкеттіға. Дайы Барашкова, Арсен Степанов, Николай Жирков, Саңа күн, Чукускай. Жеті күрдік керіні керексі тұлабытығар беге үтені тарғата салжаққа, оныттың флористарға аспыт бұй ителяғы бірағыны күтінен әғарды болын. Беға ватсапқа қартыс қалағыл жеттергетін сұрыптаргетін ғыталыр оқытын сөп, ол күрдік бұйыл орта қалымаға морошқа күйі құты үйіннеген бірдәғай қартыс қалағыл жеткелігітір, оны беге өрі көте жә көрөчілер бітігер, аға, көр, дөр, ұққа. Жә бұ күрдік аға орта қалымаға морошқа қайдақта күрдік бұ байлыттік, аға, седерейдік үмітін беге бұ қартысқа көрөбіт, наға, чүгі морошқа барғаннет аға амтана беге қолықтыта келі, жанын аға үлжеттер кетін бұ күрдік қартысқалаңы тәге ұтарым ден күнді көрөчілер бітігер әтті бет. Үрін күнге мақтана бүттен беге қасы бір көрөчі бітеме үті ғанатын сұрыр, оның сұрықтар кетін, үлжеттер кетін беге қаманы қартыс қалаңыд, от үләтеттен сір аға қанна жа тұчырапчыға жажан көйі қоты үйінді дейлдер, оның жа кім сір астата, кім қайдық бұл күнін көрсөрі атарары сылдар, оның бегенінен бағалысты жа берге оларың, онына бұқырды қартыс қалар кетін ұтарың. Онтон саман сайын саға кейтігер білден тұрары бәт кілгіз, онына бұл жаға жа бегеттін үләлейбет оғыруатчыттарға күн бүгін ұтты күннағы түбік ұтылла тұралылар, ол күрдің помидор тұғынан білеген беге сюжеті көріққа. Күнді көрөчілер біт, ұғыруатчыққа сүбе бітін беге сотыр кәмінен көр, дөрі өқпіт. Онтон қас жеппіріқсін беге республика біт таланнақ, жарықтақ оғыларын кітар білсе біт, ол күрдің ғаджыт тұхатын тұғынан білеген оғылар біт тұғы кепсілер сәргейлер, сонунларын үлестерлер көріққа. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Борисов Егор. Я ученик 9 класса и обучаюсь в IT-куб. Как вы сделали такое видео? Мы данное видео сделали через Unreal Engine с помощью записи экрана. Мы могли сделать это в VR, но у нас, к сожалению, отказало оборудование. Представьтесь, пожалуйста. Я Смянов Сарун. Ну, все началось в прошлом году с НПК, когда я выступал с доступным чат-помощником Telegram-бот. И теперь этот проект перерос в приложение под телефон. Название тоже изменилось на мобильный ассистент. Что представляет собой этот проект? Это там просто пишешь свой вопрос и получаешь ответ от искусственного интеллекта. Спасибо.
Бүгүн биги Жокуска коротолок доктурутун хамай хабилир сакалы электрон итен билекпит. Хан или Исмине? Хан. Хан или Аладжи? Аладжи. Аладжи или Хатта? Аладжи. Аладжи или Строганина? Строганина. Строганина или Чонко Сили? А, Строганина. Строганина или Кёрчах? Кёрчах. Кёрчах или Сарыламытсоба? Кёрчах. Кёрчах или Берески? Берески. Берески или Тыл? Берески. Окей, спасибо. Так, Исмине или Аладжи? Исмине. Исмине или Хатта? Исмине. Исмине или Строганина? Исмине. Исмине или Чонку, то есть Сили? Исмине. Исмине или Кёрчах? Исмине или Сарыламытсоба? Исмине. Исмине или Берески? Исмине или Тул? Все, спасибо. И дополнительный вопрос. Кумыс или Бырпа? Хан или Исмине? Исмине. Исмине или Аладжи? Исмине. Исмине или Хатта? Хатта. Хатта или Строганина? Строганина. Строганина или Чонку Сили? Строганина. Строганина или Кёрчах? Кёрчах. Кёрчах или Сарыламытсоба? Кёрчах. Кёрчах или Берески? Кёрчах. Кёрчах или Тыл? Тыл. Тыл. Мақтал. Күндө оглор туруп бүттү. Сыгыр Республикадын Оос асылын дирекцияда Николай Егорович Мординов аммачыга атынын кескел ого бечадын көрөтө. Сыгы национальный көрдүрү эгитиндер компания гаджетпин көрөккө эдер креспеченер күрөктөрүн билдир. Өскөдүн энтелепеңир видео сырсатыр медиа эгетигер бейгин колунан көрөккүн бар болакына. Бул күрөк аяхананыр. Бастың үлілігі оғылыр 5 жағда оғыс инженер оғынна чепдегірек кейінігер босқы путевку тұтықтыры. Сүрін біріз, Якутияве компаниеттің Жокускай, Москва, Жокускай, айын тілі біргер сертификат. Күрақ, мұғыс ұстар сүрбе сәтті күніттен алтынни маңнайғы күнігірділі ұйтылды. Сейілі күрақ болайын етігер білсін. Күраққа күтін, баяғын көрдір. Тускутур туханын күндү көрөчүлөр бит, онун же сурналыз болун багалак оголор саяпкалар кытын биеренгет көктөктүк, акыттык кытын сөп. Онтон билиген ачки да линзиген оптика магаһынын тухатын, онотон жон жоңго хергега да кайдак көмөлөктү күлели аят утагыр жалларын туунан кепсетиек бит. Ол курдук ачки да линза оптика салонун жаячы Наталья Захарова. Бүгүн бияка ылжытыр Наталья Тюхасырдана. Жасадынан бүгүн кетин хем мактал. Ото билген каз бидди кеттон элбек кет бу көрөргөр кыгалганар маны хаттан эхека келер жон херге ордук ту кайдак кыгала кассастак жон келендердин эхеге өнөгөтүн туханалдар идек. Ото үксе бихи салонлар бутер жерден тан таксыс астак жон келерлер. Билден турар кратеки хагарга ырхаталлар, холобра телепен, кинеге кахыт агарга күскө ырхатан келелер бу. Холобор агаларын ырага көрөргө арылжаларга эрин ачкаларын уста-уста көрөктөрүн нада. Холобор наха проблема күтүп болар. Бихи эти проблеманы баарынга саңа мультифокальная прогрессивная линзаны бут клиенттер битер. Ага, бу то ачкыттан, ага, линза, эти эгетер линзага тук уратылагы, уанна бу маны кимнах кетектерин тухныктарын сөбүйдөн. Ачковый линза ден болар, холобра бу медицинский аправага тагын турарын беребит. Эти прогрессивный ханга линза болар, холобра бир линзага каста зона бар болар. Ырага көрөргө, орто расстояние, онна чугаха көрөргө, холобра каста ачкыны ижек жактагы бир ачкыны кетагат.
Aha, onun kelim barına hika tuta diagnostikalar bollahtır adi bu kilden. Bir salonlar biter ha başka prever kelimlerin sev karakterin, o bu da haptometristler bud bartın sübelen gördüren kapsayan bir karakteri. Onu okulabra erdetten gördüren Mekke hacan baran emisketun bu Биги толуяр бытын хаһа билү битте, ало кой карлы хыҗабыт, ондон жакы жүк көрбөт булар экен, бу кыҗа карак бытырын халык, аһа кыһалгалар көсөнәр биттен. Онны көрдүк диелләр булар аскада. Атта билен турар, билинге биремага ол сәлбәх ки харам өлтөк. Хатова чыкын кетәлләрен ало хөбүлән кетәлләр, онны кадәр ало сыга. Аз бидди ки харага атынатын булар. Хотовач кега холобра мен барта стандартный болар булага ди. Иннеге илан кетер олох сыха. Эсе була мөлтетен бери ат харакатын. Олеген кас алтай бир сел устада хим бир харакатын проверкелен специалисттергә рецепт улан ачка хакасты ханады. Маны һәргә холобра ки таз көстүйтүгәр бһитегәр туспа апраба. Aha, emiye hakastıkların hep olur. Hep. Bihi halonlar bütüger, bihi bevit. Выставкаға яннан бәвет производствоның жол дена правалар дақпыт. Анан сыха жанығар бихи олох талларан, бұлларан производствоға да оңыптырын салонлар бүтер, клиентлер бүтер выставкаға ұппыт. Келен, қаз бірді үләхіппіт, әхиға көмілігі. Талан бери. Келен көддөрдүлөр, онтон же бу ачыкаларын төхөтүргөндүгү оңорон белемнен бери аты, линзаларын ачыкалар. Бир күн эгер оңорон берек бүтүнсө, холобура линза рахы улус элбек. Битер бир күн эгер, битер хагастан там 2-3 неделе болот, белем болонсо. Онтон билген тон гаджет үйөтө боллады. Оголор төхөкөлөлөрү төрүп битер оголору неде төхөкөлөлөрү Bu kendiki bir yemeğin hal bir hava karagam eltevi reseptre ulak verhan küstah astigmatikala kim bolular olhen onno biri mi kompüterden kahalir linzaları anıbıt onno datan web sayının biri bari bilingi bir yemeğin telefonga kompüterden hal bir yemeğin tarayıttı. Olabır ki hani din bilen tarar көрбүккү болоде харакат салаяр, гэчар, төбөгө тэ дженсеп. Аннар биле харакат көрбөк болон калар де. Анна беги разгрузочна линзаны аны бит клиенттер битеге. Эмне клиент арахал бага битче? Линза араха олу сөлбөк. Аны бартын сехли кефсен берек бүтүнсө. Ол разгрузочна линза Қарқыт салай бап болар. Әме 2 зоны көрдік бар болар. Ровына мұны чүгі қарырды. Қарыстыр, қақалыр де. Қақалыр, көк оттан қарыстыр. Оны тағанан бейі қойсы офисіне линза әме бар. Өнің көлі әттір әлбіқтір бұллаға дей. Білден тұрар әміна чүгі сырыстаяныңға, компьютер көлірон, өнна коллеган кітті кафестерге үйрақым болады дей. Ачқыны ұста-ұстаға сетелілер дей. Ол офисіне линза Наоборот, были адаптивные курдук болар бу. Устувака 3 метрга тие спокойно коллегадан көрсөтө көрсөп, компьютер көтөлөлөйт, аны дүкөмөндөр көтөлөлөйт. Ага, линзаны кетиеме туспайме браблар дах боллади, бу менен бартын өттөн этен сүбөлөн берагат. Билген Жокускай Коракка тэ элбах филиалла кыты, тэ элбах магына кыты. Билген алта салон нахбут көрөдүрдүнөн Улахан торговый центрдерге адрестерин этепин хөп. Лермонтова 49, эти парк утары бар, Паяркова 5, акварель центрга, Саха экспо центрга бар бут, Улуру молга бар бут, МФК качели бар бут 203-га. Ханнык бағар точкага хөвләбі кетінен келейн келектерін сөп. Ақсиялар балар ду чепчети, оны табыға қолуан қолы бір бір линза ғынанты төгі болуғай? Ата линза ғынанты арас, кейі рецептан ең тұтылықта. Социалын чепчетилер көрілілілер. Аны тұран ұрақ ұлыстартан ең хаджар болуғатына, бігі онлайн хакастық қысып, оны босқа терден бері бүтісі.
Онтон билген бу сынялан кемеде маны хохло брайте айылгага сылжан чөптөктүк бу линзаларын карстыгы жалларга тосибелер этек койбу. Урда катта дилдер де хоро-хоро линзалар жандартан албатта стечүн. Контактны линзаны да. Ата увлажняющий капелькалар баллары метыга, бегатынын тутуккана да, контейнерга, абегатын илитин сууна тарана жахтына да. Ачыкыны химбир футлярга меджа жахтына да салфеткалах, онна специальный спрей очиститель бар. Сөп, онна көрөчүлөргө түгөнүн туханан кылгастык багана. Каракытын Кырыстан, Эрдеттен, Тулуйман, бихи салонар бутер келен, каракытын перевергелен, басқа перевергелек бит. Онна салонар бутер кетеге бит. Сөйіп, бихиге Наталияға мақтана бұд. Бұғасырды бүгін бихиге студия бутер келенген туғала қиқетінлеріне бихиге көрекчілер бітер, кепсайбеккер сұрдап бұдкар еқой түйі күні бағыра бұд. Оны әйтенге сылжын. Онын жай күнді көрекчілер бет қарақытын қарастан, онына тұн ачки делінзі генмаға хэнгі барангыт қарақытын көддерің, сүйбеді құрдықылының, бері беркелінің, оғылыр құттуын, осын жекергенің тиеғі жаңыт, туғалақ сүйбені ұлыққытын сөпкен ехетінлері бет саңы күн берені көрегіт, бүгін үті-үтік сағаланның салғы бейінен берге олып. Үтүй хасырдыннан саха сыра информационный берини көрөгөт студияга Лилия Оваровская үлелебин. Экологияны тупсырыга туголаммыт национальный барылы президент ихинен себекке балаганыңын бастыгы күнүгөр диэрекелдер эктере. Бу барыйыкка туалы рейгене харыстыр, она айылганы туханы сүрүн өрүттере ыйылыбыттар. Итенне үле буланын 2-тыгынча 30 сылга дээри тутаах туха айылыра чолкайданмыттар. Онтон тоқ бар білімдені қамыдын айылға қарысты болын министерстеуеті Илир Сағалыр, экологияға сығанына ақсаңа национальный барылы Джүл Хармуньяққа кәкке федеральный министерстеуеттен қытынылар. Усалданылығы ғарекес баяғантай түйілі қайысқаға сытары муниципалны солталақ аян солын үрімінің ұйбүтегер дейлі түміктер сұрып тұрар. Түхедағыны үлесі тұрытағыда сағаланынар солы үгдеті керчіге түміктен әнерер. Үрімен үлетігер ұлыс бюджетіптен 3 миллион ағыс 100 тұхынша көрілі бүт, ғантының ғылылар сол опсай ғуна тұхынша бүйон метраға тән. Кейтары бүхілігінен ағар, аян сола кумақ ғуна дәреспе бұлқағынынан бұғар күтілі. Сол үрімен бар опсай түт самасывал камас үлелігіддер, ғуна погрушик, эскаватар, грейдер келіпті. Оннатын күнде туран бердағына кәдер әй аңата ремонт үміттен еға. Сәребей бірақсы бұлқы көңіл берер. 2019 сылтаныла инновацияға сұппарыны сайынырыға онна инфокоммуникационны технологияларға министерстве көңілі электронны неманнан регионнағы үңілер порталларын неңелерге күх бербіте. Манна мұз ұстары бастығы күніттен 5 сайын 30 күнігердері барыта үрбе 5 тіңші кереңе саяпқа керді. Сәребей түміге портал тұз кабинетігі ребетер заказной сұрғынан кәлері, манетенге электронны нематтан ұраты саяпқалары экология министерстеветін салаларғар хомиялылар. Атыжық айын 31 күнігеркенне қалбыт тарғаматық разрешениялар Икистан жәрбиев каналдар, бастықы жәрбиевкаға кайбатақ жан егер. Сайбылайынне бері кәнеттен бұлт ресурсатын хәтті күн ұстата ғосларсынай пошлина төлебірін, онна күл, сол, әйгетін туханыға мұнияр туғынан сайбылайынне түәрілдіқтәк, хәтті күн ұстата толору төлігі соқ түгенігер, сайбылайынне көңіл ұлыға аққастанар. Қайыстыватын министерін солбуячы Сахаяна Павлова бүлі ұлғығығар миллиарация сирен ұруба простырын білісті. Мәтінге қазды сылын тұтылылар ұруқтақ нөл сүтер системені көрді, бұбығы түт сиренен сабылылар арылар болуқтақ.
Үлені бедәрәтті спеттерілді бұғантан тақсы миллион салқобаға, үлені үппі тәрәрі толару түміктүрге үп қарча тейбет. Оның ғылы бұт үлені аған соттан чапчылан әрі баран министерстіваға әбі үбіләхіне рұтықтыра. Салғы министер салбай ашыта Чинәке бәтігер салджан от үйін өтін көрді, бұ сірттен Чинәкелер кыстыр отторын үгісеттін оқсон ұлалылар. Бүлі ұлығығар именно лиман системе әтігер, оны то сұшы жерінай системелерге күйіспірінің ұруқ бұтын бағаран, оттан манөлілі әжабы күн бүгін. Оны то ұлыс әме бәйті әпті ақты көйден, мәлетивіне, мәләсілі әттір әме әпті ақты көйденлер білген, ұтар бағаранна то бәйбіт қайысты бұдан министері сұрық тұр оран бұл кі бағараманы бәйтін қытты себәстен күйіскөлілетер бұланнақ сыл дебіт. Жастағы соның өтімік түйбін әтенге болын көрсек қадері. Кылгас саман сайымыт үлгетін бұяңын сомсанылыққа ол құрдық бұйыл чүрапчы ұлығығары жәжен күйі қоты үміт үйден әппетін маныға жәбі еға көрі өтшіпіт күрдік тағыны бігергетін қартысқа ұтта. Дұрғыл ұттақ жәжен барақсан бұ қартысқатын бігеға чүрапчыттан ұттылар. Үчігейін олық тұта жәжен сұта бігеға маны бігеге сұжы бітігер тиен келдеден. Әтек қанады. Сөп, мақтана бұд. Маны тәңе намтан, әңселі қочы тұттан бігеға, нам ұлуғыттан искра бөхөлігіттен аны қаптағас дейін кәлді. Жә, бұл құрдық байлыттық, бігеге бейді лақтар бұд сирастығы жаллар, саман сайындарын ұлыс ден бірті қайдық атары сыл жаллар ден әтек қанады. Сөп, жә бұ тұрар. Қаптағасчыт, серасчыттарға, отчыттарға бұқа барғытығар еқа бүгінгі күнгітігер бұқұрды көмей толыру еттіғақ. Келергітігер бағарабыт, оны тұй өрігітін бейінгі тәртәңе бұқұрдық үлләсті тұрарғытығар бағарабыт. Онтан бұйыл арасыяға бейгі дөйді бұтығар жей керген сыла, бұ сыл ұстата бейгі сақабыт сірігер бәртәқай ұлаққан бір айы күтілла тұрар, ол тұғынан білген бейгі ұлжыппының кітірі сәрге еқпет. Сөп, жәрі ол құрдық бейгі Татьяна кәлін ұлжытты оларыр, ол құрдық арасыяға жей керген сыла ден теменнен, чергел жей керген федеральный бір айы регионнағы координатора Джокускай Корака жақталылар лигаларын берісе дәйтілі Татьяна Егорова ұлжыттыр үті ғасырдына. Қас ұй ақсын бұ маңы кемеғатын оларда ғыджаңыз бұ жей кергенге аналлақ кепсетейлері бірге маңы ғыда ғыджары біккет бұ бір айық тұғынан бағылысты. Бұ бір айық тұғын бейгі регион мұтын национальный проект семья деген керек тәқті елгеттен өте білдірілді бітеді, олынны бәлемнейді болдар. Бұ регион түхі чөйді көлелі ұлырыры бітеді, жекергені күтті түхі кенелер, жекергенге опсайынан сығынлары қайда айдын әдек тұқты кеттақ біне. Кенелер түхір бәқ әлбәқ оғылау жекерген бары, түхі инбәлетіністі оғылар балылары, кенелері күтті өлі қайдақ бара тұрары, оның опсайынан бұ оғы, олығы құттала оқ болары ғарден құлы бұра күйірді өлені үйтірге аналлақ бұра ек, енді намыт беге ұйайы құлы бұра күтік тема бұтын олары да жамытна жекерген тұла. Кәпсәті бі, жекергенге қайда құмна өққа өбі, өсі әбі тұғытып сарыққа өбі дейінлер, олының көрі өтжамыд, өлелейлер өбіт, білеген қол бұра бұл өйбітігер атырча қиядын 16 күнігер ділі қол бұра. Оғы ұғы, солғы, детскі площақаларға, паркаға, спортивный объекттарға құттала соғы болудын. Несісінгі болы тұрарсып, етіне беге қол бұра рейдің ұры бұд, бітер қол бұра бұд ұғыр әлжамыд тұ, сваркады қонды бұд тұ, деуі күрді етінік тұқтары білі көрімміт. Бұ қаяндағаны түргеннік барыта бұ оңғылдықтақ төттері чөлігер түйіқтәқтен рейдалары ұйдай жабыд. Сөп, отын білген ғынялан болла де, сайыңы кем, сыңялан кем, оның жа бұ хайыңы ғынялан лағыр кеме де, оның отын қайдақ бұғылақтық білген бұ хайыңы кем көлелі жағат. Бұ сайыңы кем отын әтеміне үкшінна плашатқылары көрөбет оғылар білген, телефон олар олла ориген дейлер әрі болан барам плашатқылар тұпсан елі, оның әлбәқ бағы оғы мұстар, оның
Ого барыта билбет кулу бра бу үрдүк байта ноктон үстакны улганы кечеекпин хөпүгүн дин онткан кулу үйе ба ыттан олорор ин болалар. Олор гытта кулу көрсөт үстакны кепсете бес кулу үле гыта бит. Аны туран билген ти самокаттар онны ти скейтбордтар дем болди. Оны гытта сол тагыр ойнончар болалар. Онткан скейтбордтар кулу бра солор тутур элерин таксан келер оны сүйрөлөр кин. Нерте өтмөсүнө херинин көрбөк көрөр сүйрөлөр. Оны гытта кепсети. Бу билесепетне самокатна наянылар Kayan dağın sol doğrularga dühenler annen doğruk dağıtlar denge sede hatı bit. Oğu elbek, sol elbek. Olyen bu ıyusta da bile bir demeye giyen. Anı turan bilin itiba koyaspa günler turallar. Allah ona kihi barıta plaşka bu bapakka arasirge barıta ötürü hücallar. Onlarına Тох потол жетүлү хет бит колбара онна анам матак болун эмес. Көңүлү хо. Уруккута карьер ин болан калдын деп колбара. Ол эндин дерин подавороттар дагы ин болор. Мен нат өлөмөн ден мен өксүн улган жаны күтөлө эле хет. Оголор күтүгөр баягы царетен кетен. Аха. Ити жокускай коракка дети битти. Онтон да улустар кадара. Улустар гытта эмие биге активисттер дагы бут. Ону кенлерге ме колбара хетенник хадани берен. Ото бу мандык блан үлетнин. Э блан бетнин эле дурар булак битти. Ону кенлерге ыйтамыз колбара улусай чөбайты плашат калар. Бу мыйна деген тулуттар ади. Ого доктора. Ол ону барытын кенлер эмие чөлүгө төрөйчек тактар, көрөйчек тактар сөтүлүү сири эмие колбара бөктөн тастан кумуйчек тактар. Аа. Ону Kolaborati üleliir gitiger, barar gitiger, kaydak tiyagat, ehiyaka hayapka kirir du, ebitar bayagat bu statistikanı kören bu orayonga, bu sirge bihi gitiyak tahbetken marşruk kutun kayda bu haragatı. Үксөттөн бул статистика өтүтүнөн болор колубура бул быгылан таксыбытынан эбитер булан жанара мехимид элбакбит колубура уну бийги үксөнтим эмчестер кытта штаб общественной поддержки кытта колубура гайлар кытта күскөлөлү битсек бийгинлери ситимнир тух болабыт жан болабыт уну колубура бандык доктурда вопрос турда проблема турда демит колубура так битине кенилер же бу жаны бу бүттүн үчүдү көрөккө дем барамбыт үлеле хабарабыт үксүн проблемалар өттөттөн хагаламыт онуттан мулхан айданы тыга уга сок биле дуун оңорохаты бит жөлгөр тери аты бит аха сөп анан аха бу бланнак үлөтүн бысыл устата ыйтылар боллага же аха бысыл устата кетинник арас кайысканын үлөлек бит онна бу үлө бүттү мүгүнөн колу бара бегери гөммут семья де национальный проект какие дагына уже атын колу бара үпкатчы атын уже кайыскалар эмен эби үлелен. Сөп Татьянага биге мактанабыт. Бүгүн хасарда биге суже бетеркелен кылжыттабык кар, онна кыджыктагына бу биге туруктаг же керген карыз кабыллак, карыз кабыллак уну өйбүллак боларгар билен турар бу общественный семье улакан жайылак көмөлөк болар анан же мактал. Aha, taharlak günü bakarabıt. Onton gündüğü körüçüler bit, kömüs köhümütün bihigi bıyanlık körsör bitüver bilen turor oğuru tahaca bu sayın ustata ülele bit üle tümüge bu otun oğuru tahalıgın üne ite bolar bolladi. Olurton bir sürün ahalık помидор болар. Бу огоро таха кастаганы көрүмүнөн араксыр онно горокко горочут каздаганы арагы теңге олорду бут болар. Онока бары туссузпа сыгыны эрейеллер. Маныка бу теплисте хигер үйнер помидор онна таһаржы үйнер помидор эме уратылахар. Таһаржы үйнер быдан өлгөм нүк үйнер генетеллер онон же билеген огорочут сүбетин көрүккө болгоюкка. Күндү көрөчүлөр, билгин кыратык помидору кепсе. Помидордары мен тагадже бартын үйүнөрүм того. Тагадже сыластан уну күн бар, уну самый ток проветривание это бар. Почваны обязательно маныками белем не бит. Помидорга. Ынак сагы, сылгы сагы нагал бөк урбакын того дейин. Нага арыланар дейин. Помидор колубру. Вот. Аны помидоры аме формировката аме бирере ток ук дейин. Ну, себель. Колубру бу пасынка бар ди. Сразу же бартын сок кына бу маннык. Угу. Бу барта бир тогунан кайыр барар. Олен аме эти үчөй удобненько. Так далее. Он на сорт аме рагана барта бар ди. Быйыл холоброди, да, уже кисело болды. Бу помидордар боцман день.
он Ниагара Бунна гаучу урожайный сордер. Холбру Ниагара, бусимбир Ниагарский водопад кодух. Ага. Полностью бартын берер, он эти боцман холобру амтана энрикучуй минигес. Он обязательно пасынка лыбыт, он бу холобру примерно 5-6 кистен халарвыт. Он и бу сразу же макушканы бу бен халарвыт, все. Бітті. Іти, а, іще тохтіні особливості, ті помідорки. Культура короткого дня день, да? Кілгаскіні. Того день, тюнь харгарда даны, помідор сразу улатам барыр. От білгін самый тох налив тут болар. А так помідоры простой, только бу тохами расстояние, ты на ме, манык, тоханы, ну, бартын, короче, хайгит. По правилам бартынного рот. А мне сыс вот сох полар, он на мен холобро эти помидорга, бум рагне бу плитканы, мастары уровень того день. Потому что кистете нога угу, бу бортан помидор сразу сытьем барер. Он тоя, конечно, сам был дали. Ага, олен тох манык хайрын урачуын. А так эти холобро бу беден помидордар надо и баттар. Бұйылғы ағырот, әлбеқағы бәрдің. Дәті күрдік аға, бұйылғы ағырот аға, бұйыл өлгөміттен, бұйыңыттан, витаминиттен бігі қайберсергер бігі бағарабыт бүгінгі күнге бұқабары үлхет жүнгі от жұттарға, ағырот жұттарға, үліға барар жүр жүнгі хиқа тахарылақ үті күні әрі бағарабыт. Мейхе үлжет кәліғітар аған хетінлері біт, күнді бұрапытын, ұбайбытын Боря Николаевы күн сірін көрбіт, күй қоққы түспіт, төрәбіт күнгінен әғірдәлі біт. Бағарабыт үтіттен үті сақа сарына боларғар чеген дұрубияны өреққа үрдік сетихилері жоллоқ оғы сағы. Күрік жүгіз жоңғыр күйіс көме бола тұрарғар бағасаналарын толыңнар әғірден күтті Дичковскайдар чорапчыттан әғірделерін ұдалар. Сөбдеті күрдік аға үлжіттәқ әғірделер кетін, сұрықтар кетін бігеқа ұдыққытын сөб. Онтон қас бейді ала саатта ғудуен өскәбіт жонна сәргелеқ болар бүйінгі береге ені бей ұруғыттыр олғысы сылжыбыт түйелбәлергер таттылуғын құлады сергер сен қыз Жанна Федорова анан менен тиен сәргәқсетен екіз тұғынан бағарарын әппетігер бір дөйділақтары білден тұран өрбіттер оныттан тұта бұқыстарын өйірге ханамыттар. Онын жәсігілі таттыдағы бір дөйділақтар біт бәлемнәбіт сұжаттарын көріққа. Таатта бұқытын ұйгулақ далбаргар ұруғыттар дөрт көлін ұстата, бүтін ұлғыз тойын өйті болан, аңат-мұңа таластары үттігенне үгіз отырақтары бас білен олар бұд, тобыллағыз толқүйдерінен, серді мейгаларынан, жондырын сәргелерін бағылан, көңілен, илен, сағылан олар бұдтар әбіт. Білгі тұра біттір сөддіелер. Амай ұвайдар бұл Кергелі ұруғын, Николай ұруғын, Ұйбан ұруғын ұны жүгір ұруғын. Бұл үкіті ғынша тантаққа сөйіні аңардас үлінен отты алмастан небі сылты аралдыр. Күстіктанан, сайылықтанан, барта тұстығынан, барта тұту. Оны тұтулары болдана, барта нұтчылы желер, барта тұртуары біт, барларға мұғол ұрыға лақтыр біт, тос ұрыға. Тос ұрығаны наға хайынлары ғаджы біттар. Күргіттарға болдана, әрге барларға тос ұрығаны бартын компелегін бүтінің жеттеген қаян білімден оны берің талдыр біт. Оның аға халлабын, сөғабын, оның кен тұттабын, ұмақтан бұттан. Кенілер болланы аңандас ол үлілер бол баққа сақа тұқуына ғағар тұқ бар қайын сақа бүтін нүйтігер үлілер бітченлер. Құлады сайлыққа ойынша сұлтан бәтті қығынары сайынлары ұнақ маңырыр сұлғы кестер. Егдейін негілеген ұлықтауға Петр Барламов жекергенінен түйін тақсан олырыр. Ұлысқа соғытауын кәретте бе кімігін бәлемнерінен жарыптанар. Дене атым өті ғұрияларына мұн бұды қақа тұғар ағыс тұқас тұғы ол бақ кімі сонды бейттің кейдір ойтып туалақ болыр. Үлеліз кейді кәмір онын әдәлдір. 12 беттен 6-10 татақаны үйреті бітті. Онына күйе харай оңыран қасты бүйен екелдерін бітті күргіна. Онынық, кен ағыз кет, онынық қайықына әді бітті.
Оча чатта дөлелерлі. Үті кейі өйдебілләғ, керекі керексебілләғ ден сынаттан сен қыз, әлбі қолуғы әдерейет Жанна Федорова, өбігілерін дүрістерін иткіз тұңныр сайынларар ұрасынала, құладыр ген анан менен кәлен барды. Бұл сір историческая культурна наследия ден болар. Наға бай осторы лақпыт әбет, бай айылға лақпыт дейтім. Үті кере жоннор әтелер өйдөбіл келдер біттер уже, сақаны ротугар. Бұл сір премьераден же керген қайдақ боларын тұғығар. Манна тоғары историческай памятник бар болуына да ден әренебін. Бұл сірі қайдағары бәбіт күйіс бүтінен қарыстабылақ болуын дейбін. Беге манна музей тирәрген абыт, сәрге дұттыр абыт. Оннуке қаханара жон сәрге тоғырен олырбыт. Ұнақ сылғы үрдіген өске әбіт ұзық сірі. Сайдылар кәмітчатын анығы көрігітінен сайды артығын арайдар қанлық. Күнді көрәтшілер біт, саңа күн берені көрағыт. Атыржа қайын сүрбе бейрес күнігер. Аң бастықытын жа аң дойдуға қапсағай түхілгеті ұтылары тұрар бұтығынан білеген ғылжыппытың кітірі кепсет әбет ол құрдық аң дойдудағы қапсағай федерациятын бір әзіжейіні Вячеслав Анатольевич Нестеров бейіқі ғылжыттыр үтігі әсірді. Вячеслав Анатольевич, бұл қапсағай көріңін жатаптаатчылар сақа әр жоны ұлыстен өре кен тұтта жа кетәр болуқтақтар. Маныққа бұл аңдайды тағы федерация бастығытын жетерілден бұл әнді үйлән сағылан үйләғатын ағылан әрәғат. Федерация тұхынан баста. Бұл қапсағай федерацияты бастығытын тәрілдіне официалына. Именно Международная Федерация. Бу был 2-й год, май 16-й год. Вот. Регистрация на том барды на астывыд. Он на блин параллельно веха Россия Федерация там регистрация варбута. Бу ме бу хатуру битюхтах. Вот. Ол тюмектерін анта бу білеген, атырджа ғейін хүрбе бир хүрбе алта күннергер бастығы андай ду чемпионатын тәрияр едеуді. Әғарды болуын, қанны болары тұрыры жа, білімнені қайдағы кемінің ақпарын күттіқтірі, кемінің ақтарихы жылыр? Бастан тұран чемпионат тұғынан әтер болақына чемпионаттен бұл аңдайды бөғістерін, хамай чулуларын мүнінен мұңытур кайлағы бағары күрақтай олар. Ол тағынан ұяғынларғар, алты яғын бар, бейін сәтті, Оннағы 15-15 үшейін. Онны болығана местеліс бет, тұқы бұт олықтар, норматив тұлырықтақтар. Олығын атты ол тұғығар бейі бұл бары сүйрек өті әдде бұт. Федерация тапшы есеуніктер, онны мен спорт, правительство, республика егені. Оның бұл аттан бұл тәрәйін табастақы аңа сағақтар келдеріқті. Еменна бұл қапсағай әйгетігер. Саңы сағылағын болар болға де. Оты тұта бұл Бішкекке ұтылларден бұхарыныны қайдақ ұлыннығыт, оны тұн Бішкек ұлықты оқтыра бұл спорды өйеніңір кенлер ұтарбаттақтыры де. Оты еті ерешені болғана бүкігін қаңалас қапсайын бастықа аңдайды турнеріні пөпіт маңына жүкізкәгі. Оны әлбі ғыдик әлі әдіпті, олына көпсетелер бол бұттыра февралиға. Ол түмігінен тұм бұл Қырғызстанға ғытар бүттен бастан тұран санкционный тұқтар ағары өт. Тойда қана бейіға бүйін күнгі ауту түйер дойды күттар айдар. Европаттан 10 государства, Азияттан 10-тан тақса, Африкаттан, Америкаттан күттік тақтыр. Хақа әріттен жәкемді ағбаран күттар ағыжалары тұнымны білдері болу де. Ақа әріттен 15 бөғос күттір, официально бұл Россия составар келбет. Осы Россия сборна егер үлбет өтке келбеді, 15 саға, 4 бұрят, 3 тувин, 1 қақа, сонда 1 алтайыз, оны тағынан абсолюткаға әтті татар барықты. Сүмірді әңінің өмну астықтары де, білген өтшетуға кемінің өтшетуға күтталары білдерде, өсі бей хайап қалыры күйті ғытты? Заявка оны атырджа қыз үйін 10 чығылатердері болар. Ол оны ұттың әмбек келе тұралар бұл аңдайды ұттан барадыттан.
Онтон олумну точно барта билия. Отон күн бүгүн колбары билдер багыстыр кимне акбаалдары. Күн бүгүн билдер багыстыр отон бу хакалардан Тимур Николаев барыга калыр. А Никита Хабаров жаштарга. Жулустан Калачев, Данил Иванов, Максим Толмачев. Тези күн багыстыр баралар. Ага, ото бу төрүт көрүңү сырдатарга өссө эби аха үнөр көлүнага иңерерге өссө би туху эле бара турар. Үнөр көлүнага дейин иңерерге дейин ото бии капсай культура көкетинен бияка хакларга бар булайды. Спорттар болбада. Онтон бу эдер ичаккатон дисаат осколар дактариттен деген эне килерлер чөй була. Олунотон бии этиякпден барыбыт. Республикадан. Сөп, онна билден турар, жон херге көрөм багарар болон сырдаты чагар кайда хуле барга. Сырдаты чагар аспыкка халая чигдин гетек сөпүппит. Алек алек өштүн. Тону бәтә хәхә билләр яха. Аа, сотар кемнән билек битә. Ота күн бүген колабра бу бастыкытын ытыллар чемпионатка белемнени кайда боло турар. Ота спортдар ин булуктактар билген. Онотто бу атны регионнара ме сбордара бәлерин генер боло турар. Кыргызстанга кыргызстар бәлери кита хаҗаллар, өзбектар бәлери кита хаҗаллар. Туроктар туһнан кита хаҗаллар. Туроктар улхан делегация калар турар Турсияттан. Грузияттан улхан делегация. Атын омуктар төһе интересте актыры онотон сужайлар үләләр кайда болуга. Бравла түгер. Отын аспыдны делегатор делегация хаҗаттан баран семинар иттылар удияларга. Онтаганан бу кыргызчалар төгөл бадойду келерин марсантон документация өтүн бербек келетлер. Тавусына аудит орун келдер. Онотто барда туунун бланы бар анер. Сөп онотон көрөчүлөргө хитиндери сүбө курдуктук ден этиң этей хим бир бастыкы улахан карды үктел болор болду. Ади бу капсагай төрүт көрүнмөт андойдуга таксар керди. Отон бары YouTube, НВК-ны, онотон матч каналы деп линк аштыга деп. Онотон кордокторуна мен авартын кордоктор болду. Капсайын арачлар. Кагалас капсайын колугур республикаттан олук доктору барса көрөчүлөр. Бу НВК канал через, НВК YouTube-ын через, ону же бир аудитория көрө деген. Ону Россия көрө болду. Россия региондору. Сөп, онна билген спорт өрөгүйдөн турар кемедени тек кана дади. Жон Хергеттон ылжар дагыны жон, бу ыхыктарга да болуун, ытыллар бары күрөктөргө спортивна объектке колобура триумфка дагыны куруп толор көрөчүлөх. Батта эти чаагар жакайда айттон. Хака жона бары ылжаллар. Ото капсагай не олимпийский вид. Анан бул ана инекетин бу не олимпийский видтер хим бир хайдыктара. Национальный көрүнөр. Улин биятан бу аны түбәндәр мит тун бары камелен бу көрүнгә хайны радио булып сайбыдан. Жоонна федерация инникетен булан радио кабуллады. Билген отын күскүтүн бу анда дә та чемпион накка ураһа жагат, онтон салгы тоо буландыр жаваллар. Салгы булана анды ду чемпионата тун иккен боларын бехи дә дүтөрөн урук бүдән барыбыт. Бу бастагы кәнеттен. Онны булана һәм бир лицензионный турнирлар бар булыктар. Ола бетер ол турнирдер билек кыйлактара лицензиялар булай официальный катарга. Бу манна билен ограничение эми бар лицензия. Анын булак аңлас капса эгер лицензионный болууга, онда чемпионат России лицензионный болуу. Аны темаланыбыт. Ага. Сөп же ага эмнеден туран? Тон каз бидди бу катар жербе осторго болуун бийсети хилере багарабыт. Онотон таһамнактык, үрдүк таһамнактык ытылларга оннатон аха сетим нактык билеген кепсете хаҗар боллак катты. Вячеслав Антолишка биге мактанабыт. Бүгүн хасарда биге сүҗеп тер келенгедә. Сырда пкетер кепсәбек кетер оннатон көрөк бит, истех биткәннәре нә бит. Оннатон биге сүҗеп тер өсе даны келәргән күтөк бит. Үтө хонуннар да келәргән күтөк биткән. Аха. Сөб дә күндү көрәчләр бит, саңа күн берине биге бүгүн
Түмүктүбүт бука баргыты ороттон саңа күн сагаланнам бүгүнкүнгө хеге санаабыккыт барыта ыпсан сатанан табыллан хергер багарыбыт күннете саңа күн берини көрүң уанна сака телевидениетигер оттон сонуннары илжиттери тута биги каналбыздан көрө истебеле хеже уанна сака национальный көдөрөтнер кампаниясы хыритен телебүгүнгүтүгөр эми качайтаңыт аяннан дагы ихенге тута сонуннары исте биле сылжыкытын сөп бука баргытыгер чеген чебдик болар гытыгар багарабыт этеңге бүгүнкү күн таарылаак болун этеңге